Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nemeko ethi ke emasinikhumbuze yona iKaizer Chiefs njengoba ke izawudlala namhlanje phaa kwilizwekazi lase-Egypt, idlala phaa neqela leZamalek. Iya ke ngaphandle kwe-centre back zayo ezimbini engu-Eden McCarthy kunye ke nendodanyana yakwa-Inosayo Mugwele. Masiqale kanje, u-Inosayo Mugwele umfana omdala ke wonzakele. Umfana omdala iKaizer Chiefs ke ayikwazanga ukumbandakanya ke kwii-players ezizawuthi ke zibe zilungiselela imatch ke yabo neZamalek. U-Eden McCarthy umfana omdala ke uhleliswe ke ngamakhadi. Umfana omdala ufumane i-suspension, umfana omdala wasuspendwa, into ethetha ukuthi ke naye phaa kula match ningamlinde into yokubana ke uzoba khona. iKaizer Chiefs ke i-centre back eziphethe phaa nguGiven Msimang kunye ke noZitha Khwinika phaa ngasemva ke baphulaphula ke ezi-centre back zimbini uMcCarthy kunye ke nale nkwenkwenyana kaMugwele. Nizawukhumbula into yokubana ke zizona centre back bezidlala rhoqo phaa kwiqela leKaizer Chiefs ke zizona centre back ke ezinemetshi ezinintsi phaa ngasemva kwiqela leKaizer Chiefs. Ethetha ukuthi ke ngamanye amagama ngamathemba wabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs ke ezi-centre back zombini ezi ke zingekhoyo, kodwa ke sinethemba lokubana ke aba bazobe bedlala baza kuwenza la msebenzi ke futhi bawuphumelele, baza kuwenza futhi ke upase. Inye kuphela into ngoku esingayithetha sithi ke sinqwenelela uGiven Msimang kunye ke noZitha Khwinika abafana abadala bayibambe ithula ithi cwaka phaa ngasemva. Ndiqinisekile ke amehlo wonke ajonge ezintabeni apho ke uncedo lwethu lawuvela khona. Luvela phi na uncedo? Luvela kubawo, ngoba iKaizer Chiefs namhlanje wonke umntu amehlo wakhe alindele into yokubana kuqale la match phaa ngo-6. Wonke umntu aza kungqina, wonke umntu azothetha into ayaziyo. Kodwa okubalulekileyo ubulithandazwe ungwalapha eMzantsi Afrika, awulithandi isiduko satim yakho, uthanda itim xa ithe yaphuma yophephezelisa iflegi yalapha eMzantsi Afrika. Ndiqinisekile iKaizer Chiefs ke uyibekile emithandazweni, ngoba wonke umntu xa iSundowns iphefoma kakuhle Afrika sasiyazi into yokubana ayimelanga Sundowns kuphela, iphephezelisa iflegi yaseMzantsi Afrika. Xa iOrlando Pirates iqhuba kakuhle Afrika, ayimelanga Pirates kuphela, iphephezelisa iflegi yaseMzantsi Afrika. Xa iStellenbosch siqhuba kakuhle Afrika, asimelanga Stellenbosch kuphela, siphephezelisa iflegi yaseMzantsi Afrika. Ngaloo magama sithi ke sicela wonke ummi waseMzantsi Afrika aphakame ame ngenyawo, asapota amakhosi. Ayanidinga kule match yanamhlanje ukwenza into yokubana abafana abadala nebapha amandla, nebapha umfutho, bakwazi ukumelana nobunzima beZamalek. Enyanisweni baphulaphula ke le match ayizuba yimatch elula le, kuzoba nzima, kuzoba goso kophukayo. Qha ke iKaizer Chiefs abafana abadala siyinqwenelela impumelelo. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.